إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen yetta Allahu subhanahu wa ta'ala, yettira mo denndaangal neemaaji ɗi o neeminiri en. Si iwii e ɗun, hiɗen juula e Nelaaɗo on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓen nelaaɓe e hoore goonga, ɓe yottini denndaangal ko ɓe nelaa kon e mu'un. Ɓe humpiti en kala ko nafata en, naɓa en faade e aljanna. Ɓe humpiti en kala ko lorrata en, naɓa en faade e yiite, yo en pottito e ɗun. Si iwii e ɗun, onon ɓee ɗoo musiɓɓe an julɓe tedduɓe, wonɓe lan heɗitaade nokku kala ka wontirɗon e saa'i kala heɗitiɗon lan. Musiɗɗo mooɗon on Muhammad Alfa Bari hino salmina on salminaango Islaam. Ɗun woni, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. No anndirɗen non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hannde ko fewndanii en e hoore ndii ɗoo leydi, ko ko wi'etee kon kulol ngoƴo. Yewtereeji no iwtirani en hen fow fii ndee ɗoo nawnaare wi'eteende coronavirus. No anndirɗen non, haray kala ko fewndi, a taway diina meɗen kan yewtiino en fii muuɗun. No woodi ko diina meɗen kan yewti, ko tawata enen en anndaali fii muuɗun. Kono alaa huunde woodunde tawnde diina kan kañun anndaano fii mun maa yewtaali fii muuɗun. Ko woodi ko ko enen en anndaali fii muuɗun, kono tawa diina kan yewtiino fii muuɗun. Si ɓanginaama tun non, ndaaren tawen ɗun ɗoo yewtanooma fii muuɗun ka diina. Nde tawnoo diina kan ko timmuka, Nelaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam, o yottinanno en kala ko woodaa e ko woodetee. Allahu subhanahu wa ta'ala on fuɗɗuɗo, tawi alaa ka o fuɗɗi, alaa ka o hatti, o ɓanginno ka diina meɗen ko woodaa kon e ko woodetee kon fow muuɗun. Haray hannde kala ka yaaruɗaa, ko tawataa ko julɓe ɓen hino aani, hino yewta, e yimɓe ɓen bal ko jamaa on fow woni e yewtude fii ɗun ɗoo. Haray non annden tun, e karamokooɓe ɓen no wakkilii, hiɓe wasiyaade, hiɓe anndintinde konnguɗi laaɓuɗi, konnguɗi labaaɗi fii yo julɓe ɓen wattan haqqil e muuɗun. Karamokooɓe ɗuuɗuɓe yewtii en fii ɗun ɗoo, fii ndee ɗoo nawnaare. Miɗo wasiyoo en min kadi yoga e konnguɗi. Toroo kadi Allahu subhanahu wa ta'ala yo hawrindinan e ɗin konnguɗi, taa ko konnguɗi laaɓuɗi dagiiɗi, tawa kadi ko fii makko tun woni ko ɗi waɗiraa, wanaa hay e huunde si wanaa fii makko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Heyla wasiyoo julɓe ɓen fow anndugol si tawii ndee ɗoo nawnaare arii. No ɓe anndiri non, hari nawnaaje ɗuuɗuɗe feƴƴiino. Haray julɗo fow julɗo e neɗɗo fow neɗɗo nokku kala ka o wontiri. Si tawii ɗun ɗoo arii o daɗii, haray yo ɓeydu kulol Allahu subhanahu wa ta'ala, haray yo ɗun ɗoo ɓeydan mo kadi iimaan. Wata on tigi yi'u ɓay ɗun ɗoo feƴƴii, o wonta on mo o wonunoo avant. E saa'iiji goo ko ɗuuɗi feƴƴiino. En heɓuno nawnaare ka meɗen Lagine nde wi'ee Ebola. Jamaa on fow huli diwni aani. Yimɓe men fow sikki yahay e mayre. Mo kala reedu muuɗun taƴi. Ɓay Ebola deƴƴii, hiɗen anndi ko honno jamaa on wontiri. Mo kala, woɓɓe wonani ɓe waaju. Ɓe huli Alla, ɓe ƴetti deftere nden, ɓe ɓeydi wakkilaade, ɓe janngi, ɓe anniyii ilande ma ɗoo, si sifa ɗun ɗoo yantii, hay si ɓe tawete yahooɓe ɓen, ɓay ko maa woɓɓe yaha, taway ɓe e gomɗinal e iimaanu, ɓen ɗon nafi. Ɓen ɗon nawnaare nden ko nde ari kon nafii ɓe. Si en yiltitike ɓaawo ton, en heɓuno nawnaare no wi'ee kolera. Nden arno Lagine, nde wari ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe. Ɗuuɗuɓe maayi e muuɗun. Nden kadi nafuno woɓɓe sabu feƴƴugol mayre. Woɓɓe goo anndituno e neeɓay min kadi no waawunoo mi tawee hakkunde ɓee mayɓe ɗoo. Ɓee ɗoo kañun kadi yiltitii woni yimɓe ɓeyduɓe hulugol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, ɓeydani ɓe iimaan. Si en rekilii ɓaawo ton, en taway nawnaaje ɗuuɗuɗe feƴƴii ko nannditata e sifa ɗun. Ko tawata nde ari woo, nde ari woɓɓe yahay. Ɗen leyɗe ka tawata sifa ɗen nawnaaje alaano e wifude, hiɓe heɓude lorraaji go'o, wano wi'ugol dimmbagol leydi buy maaya e mu'un, wano avionje majja buy lutta e mu'un, wano nokkeeli goo suma e leyɗe goo suma yimɓe maaya e mu'un. Annden kala ka wonɗen, nokku kala ka wontirɗen. Annden yo musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko wi'etee kon o ɗii ɗoo fitinaaji ɗi aray ɗi woopata. Woɓɓe yahay, woɓɓe heddoo. Ko wanaa ɗun ɗon kañun kadi fitinaaji goo kadi ariino, ka tawata leyɗe ataakaama. Ɓe yaha ɓe fella, woɓɓe maaya, woɓɓe hisa. Aéroportji sunnanooma, aéroportji ataakanooma. woɓɓe maaya e muuɗum, woɓɓe hisa. Étage ji liɓanooma lanca, woɓɓe maayi, woɓɓe hisi. Ko nii haa aduna on lanna. Ko honɗum non mi faalaa fewtinde ma yo musiɗɗo an e min? Si tawii Allaahu on hisinii en e ndee ɗoo nawnaare, tawi e wonaali enen kadi taa ko e meɗen janngetee, taa ko enen janngata e hedditiiɓe ɓen, haray miɗo toro ma, toro hoore an, yo ɗum ɗoo wonan en sabu ɓeydangol en gomɗinal, ɓeydana en iimaan. Hara ndee ɗoo nawnaare, si nde feƴƴii, hara en woniraali no wonirnoɗen non. Bal ɓeyden golleeji meɗen ɗin. Si tawii hari hiɗen gollande fii janngo 10%, feƴƴugol ndee ɗoo nawnaare yo waɗan en sabu haa tawa en gollay hannde kadi à 50% fii laahara. Fii honɗun non ɲande go'o, ko enen tigi yahata an e min. Fii julɓe ɓen hannde, si tawii wonii ɓe hisii, maa buy hisii, bee woɓɓe yaha. En kontataa, en anndaa ko njelo maayi fii ndee ɗoo nawnaare ila nde fuɗɗi ka nde fuɗɗi ɗon haa ka fewndii ɗoo. Sikke woo alaa, buy yahii, kono non hiɗen anndi nde wonataa kadi sabu tawa ko ɗoo aduna on lannata, si wanaa tun hara ko e duŋayee Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Ndee ɗoo kadi feƴƴay. Innee nde arno wona histoire woɓɓe fillanee, woɓɓe kaɲun seedora gite muuɗun taa yi'i. Kono si tawii wonii nde nafii, haray an musiɗɗo an julɗo, han hisuɗo, si tawii a hisii, haray yo nde ɓeyde, yo nde wonane sabu taa ko ndee ɗoo ɓeydan ma golleeji moƴƴuɗi ɗin e kulol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Anndaa nokku kala ka wontirɗaa, wanaa ndee nawnaare wonata tun sabu. Neɗɗo fow neɗɗo, haray hino woodi ko o waawata waɗugol. Neɗɗo fow neɗɗo, yo o anndu, goɗɗun no waawi hewtitaade mo hara wanaa ndee ɗoo nawnaare. Nawnaaje ɗuuɗuɗe feƴƴiino. Ɓee ɗoo portooɓe ka wonɗen ɗoo, ɓe heɓiino nawnaare no wi'ee sifilis. Nde warno ɓuri sida. Ɓe yangi haa ɓe heɓi lekki mayre. Jooni ko vaccin wal gootal ɓe jonnata neɗɗo on, o pikoo ma vaccin je ɗiɗi, haray o seedii e mun. Kono ɓe kontotaako ko maayani ɓe nden. Nde warno haa ɓe sikki si nden ɗon lanni, haray hannde kadi kamɓe ɓe accay mayde. Sida ari ɗon. Ɓay sifilis deƴƴi, sida ari wattii ɗon. Sida wari haa yimɓe ɓen fow huli, tawi kala goɗɗo nanaaɗo no mari sida, jamaa on fow aanay. Hannde fii sida deƴƴi, yimɓe ɓen no wuuridude e nden ɗon nawnaare, a yi'ay mo sida no jomba mo sida, a yi'ay mo alaa sida no jomba mo sida. Fii honɗun? Ɓe waawii maîtrisugol nawnaare nden, danger mayre on, virus mayre on, uytike, hay si lannaali. Nde wonaa hulɓiniinde wano nde hulɓinornoo non avant. Ko wanaa ɗun ɗoo kaɲun kadi, hiɗen anndi hannde jamaa on ko ɓuri aanirde fow ko nawnaare no wi'ee cancer. Ndee nawnaare ɗoo, kala yawɗo ka labtaani, hara ko kanko yahani hoore makko, si ɓe yeetike mo himo mari cancer, hinaa kanko artanta hoore makko. Sabu tun yeeteede o yaharay koyɗe makko ɗen, hara huunde waɗaa mo, o yaha o waɗa examen maa waɗa prise de sang. Ɓe inna hiɗa mari cancer, no gasa ko ilande ma ɗon, ko ɗon o paralysata. Sabu kulol nden ɗon nawnaare, nden no warde. Fewndo ɗoo alaa nawnaare wonde warde ɓuri nden ɗon nawnaare. Hiɗen wuuri ka hoore leydi ɗoo. Fii ndee ɗoo nawnaare, oo ɗoo virus kadi ari, coronavirus. Oo ɗoo kadi annden o feƴƴay. Kono wanaa ɗun ɗoo humondiri e mayde. Mayde neɗɗo on, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa o happiino ɗun. Kala ko ari e neɗɗo on, neɗɗo on o waaway gollitirgol ɗun ɗon haa ɲande Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa hoddirani mo. C'est-à-dire, kala ko ari e neɗɗo on, ɗun ɗon woopataa mo. Kala ko tata Alla windaniino mo woopataa mo, kala kadi ko tawi windaaka, on tigi heɓataa ɗun. Kala ko rewi e hoore neɗɗo ko koddoriyee, yo julɓe ɓen jaɓu ɗun. Hollaali non wata en rento, ko holli julɗo ko yo rento, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jannganiino en, ɓe maakaniino en hadis. Ɓe maaki on ɗon hadis, haray si tawii sifa ɗee ɗoo nawnaaje ari, yo julɗo bal yo toror on ɗon hadis, yo toror on ɗon du'a, anndingol en. Hino woodi piiji ɗi annduɗen fii mun, no woodi piiji ɗi en anndaa fii muuɗum. On hadis ɗon, karamokooɓe ɗuuɗuɓe yewtii fii makko. Ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɗon, "Allahumma inni a'uzu bika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqami." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakiino, haray ko yo en toro Allahu subhanahu wa ta'ala, ko yo en mooloro Allahu on immorde e ndee ɗoo nawnaare wi'eteende baras. Kañun e ndee ɗoo wi'eteende junuun woni feetugol, bonugol haqqil. Woni e ndee ɗoo nawnaare wi'eteende juzaami woni ndee nawnaare ɗamajan. Woni e ko wi'etee kon e nawnaaje bonɗe wonɗe yiilaade wano ndee ɗoo nawnaare wi'eteende coronavirus. Ɗum ɗoo, ndee ɗoo nawnaare wi'eteende coronavirus, ndee ɗoo hannde waɗii haa julɓe ɓen e heeferɓe ɓen fow ka leyɗe ɗo'o, ɓe fewtii nokku ngootu e nokkeeli goo e baŋŋe go'o. Hari menen ɗo'o, si a yahii ɗoo e rendez-vous, woni ko ka laptaani, woni ko e bureau, woni ko e tribunal, a hewtay tun ko bisuuji pam, pam, pam. Hannde ɗum ɗon uytike ka amen ga. Si a yahii ko kamɓe doga e ma. Ayi, ɓe faalaaka salmondiron, ɓe faalaaka waɗindiron bisou. Hari ko rewɓe ɓen tiggii ka amen ɗoo hannde. Gollooɓe ka laptaaniiji e gollooɓe nokkeeli goo e usinji no maskii. Si a yi'ii ɓe a sikkay ko julɓe, hiɓe buumori poore. A yi'ii, hari ko wi'etee ɗo'o, ko julɓe ɓen leer bee ko salligagol. Hannde menen ka amen gaa, heeferɓe ɓen woo ko yo sooɗe. Leer bee leer ko yaa sooɗo. A yi'ii, ɗum ɗoo fow hari Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa no yewti fii muuɗum. A reway Alla. E nokku goo o wi'i, "Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi." O addi ɗon honɗum? Taw'an wa karhan. A yi'ii, wa zilaluhum. Ɗoo hiɗon anndi haa no aaya on ardi non. Bil ghuduwwi wal asali. O wi'i kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, o wi'i ko Allaahu on tun sujjanta kala ɓen wonuɓe ka kammuuli e ka leyɗe, kono hara non ko e ɗoftagol mo kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, wonande julɓe ɓen hiɓe ɗoftii, hiɓe tiggii haa moƴƴi, hiɓe sujjana mo, hiɓe juulana mo. Wa karhan, e dooleede kadi woni forseede. Hannde non heeferɓe ɓen ko ɗoo ɓe fewndii. Hari onsay ko yaa forsu ko jihaadi waɗetee, heeferɓe ɓen nangee ɓe naata ka diina, hannde wanaa ɗon. Hannde ko tiggagol e hoore forse ɓe buumii ka amen ɗoo. Ɓe jaɓataa seereede junngo ngon saɗi. Min tigi miɗo seedii sabu mi yahii e rendez-vous, ɓay mi fontii kaydiiji mi arnoo jonnugol on tigi. Mi naɓi junngo ngon tawa men salmondir ko gorko. O wi'i lan kanko ko kaydiiji ɗin o faalaa naa saɗi. O wippiti. O yi'i ɗum ɗoo fow holli jooni hiɓe arde e aayeeji Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. O yi'i ɓee ɗoo jooni ko honno ɓe woni e hiwrondirde, ndaaree Siin ko koyɗe ɗen ɓe woni dampindirde ka ley. Ɓe acciino salmondirde, jooni ko dampindirgol. Tawi ɗum ɗoo fow enen no haɗanoo ka diina meɗen. Debbo e gorko yo salmondir. Debbo e gorko yo waɗindir bisou. Yo debbo yaltin ɓanndu muuɗum jinda. Nawnaare nden arii waɗii rewɓe ɓen buumike. Salmondirgol ngol no accude ka amen ɗo'o. E buy, bisuuji ɗin kadi hino accude ka amen ɗo'o. O yi'i ɗum ɗoo woni karhan. A yi'i Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yewtiino ɗum ɗoo. Ɓe yiɗi ɓe añi ɗowdiiji maɓɓe ɗin no sujjande Alla bimbi e kiikiiɗe. Si kamɓe ɓe jaɓaali kono ɗowdi maɓɓe ndin hino sujjude. Ɗum ɗon ɓe waawataa salaade. Ɗum woni ɓe yiɗi woo, ɓe añi woo, ɗowdi maɓɓe ndin kañum sujjay bimbi. Sa finii bimbi a yi'ay ɗowdi maa ndin no fewti ka fonnaange maa ka hirnaange, kiikiiɗe kadi ndi yaara to. Kono dow ɗum ɗon a waawataa sattinde ɗum. A waawataa salaade ɗum. Ey julɗo on, kala ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa wi'i yo waɗu, yo anndu ɗum no woodani mo e nafa. En anndii jaka salligagol ngol tun, hay si ko sabu ɗum ɗoo tun jaka hari ko nafa moolanaaka. Ey ka nde Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa wi'i en waɗu goɗɗum, hinaa kanko le nafitorta ɗum. Alla haajaaka e ko juuleten, hinaa julde meɗen mawninta mo, wanaa ɗum woni ko jonnata mo hay e huunde. Ko waɗeten salligiiji meɗen, kono a yi'ii ko o yamirani en jaa ko enen nafata. Hannde ko portooɓe ɓen kala ka yahuɗaa ɓe wi'a ko yaa sooɗo. Chaque fois ko yaa sooɗo, ko yaa yahu sooɗoɗaa. Julɗo on kanko mo wowtunoo ɗum hay sinaa fii nde nawnaare. Hay si ko aada julɗo. Hay si ndartaama aadaaji julɗo. Ko ne'iraɗen tun taho nde goɗɗo yaha ka hurgo ko yo naɓor ndiyan, hinaa kaydiiji, naa papier de toilette naɓorten enen julɓe ɓen, ko ndiyan. Holli julɗo on kanko himo sooɗaade bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma himo sooɗaade. Jooni kamɓe ɓe arii ɓe tawti en e mu'un. Ka tiggagol hiɗen tigginoo haa moƴƴi, jooni kamɓe ɓe ƴettii masque, ɓe maskii ko'e maɓɓe ɗen e geece maɓɓe ɗen, hari ko enen buumii. Ayi ɗum ɗoo kadi ɓe tawti en e mu'un. Ka salmondirgol debbo e gorko hiɗen salinoo, Allaahu on no haɗunoo en e mu'un, kamɓe kadi ɓe arii ɓe tawti en e mu'un. Ɗum ɗoo fow no holli oo aaya wi'uɗo karhan. Forcé. Ɓe yiɗi woo, ɓe añi woo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko mi faalaa tun wattinde e yiila e nduu ɗoo muraadu, haray julɗo on, hulugol makko ɗii ɗoo piiji on, hinaa innugol haray hino toŋaa sabu wi'aama ye en rento. Hiɗen haani hulugol, kono wanaa ye en hulu kulol bonnayngol iimaanu meɗen. Hiɗen duwaa jogitaade wondema Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa ko hoddirani neɗɗo on ko woopataa mo. Ɗen duwaa jaɓugol ɗum, annden neɗɗo kala ko o hoddiranaa wondema o heɓay ɗum ɗoo. Si tawii wonii o hoddiranaaka nde nawnaare, o heɓataa nde. Si ɗum waɗi Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki e hadiisi maɓɓe, ɓe maaki, "Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka." Taare maaku Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, anndu yo musiɗɗo, ɗee ɗoo mofte fow si mooɓondiri fii haa yo ɓe waawu nafirgol ma huunde, ɓe nafirtaa ma si wanaa kon ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa tawa winndaniino ma ɗum. Si aduna Alla on fow mooɓondirii nafirgol ma huunde, ɓe waawataa ma nafirde si wanaa ko tawata haray ɗum winndanooma e dow maa ɗum non si aduna on fow mooɓondirii. Ɓe maaki, "Wa in ijtama'u," si tawii kadi ɓe mooɓondirii, "ala an yadurruka," e dow nde ɓe lorriray ma, "bi shay'in," huunde, "lam yadurruka," ɓe lorrirtaa ma, "illa bi shay'in," si wanaa huunde, "qad katabahu Allahu alayka," gomɗii Alla winndiino ɗum e dow ma'a. "Rufi'atil aqlaamu," hey karambi ɗin ɓantanooma, "wa jaffati suhufu," ɗeri ɗin yoori. Oo ɗoo hadiis holli nde nawnaare. Si tawii wonii a jaɓii oo hadiis yewtaaɗo ɗoo, musiɗɗo julɗo tedduɗo, haray wata a maapo. Si woni aduna Alla on fow, mofte ɗen fow fottanii fii lorrugol ma, ɓe waawataa ma lorrirde si wanaa ko tawata no winndii a heɓay kan lorra ɗon. Hay si non ko honɗum e solution ji. Si président ɓe aduna on fow, wi'en Union européenne, américain, ko homɓe, ko homɓe aduna on fop honkondiri fii nanngugol goɗɗo lorra mo, ɓe waawataa lorrirde mo sinaa ko Alla hoddirani e hoore makko kon. Ko alaa tawata ɗum ɗon no winndinoo o heɓay. Si ɓe fow ɓe mooɓondirii fii nafugol mo, si tawii hari o maraa nafa e mum, ɓe ɗaɓɓay haa ɓe ronka solution, ɓe waawataa mo nafirde si wanaa embere ko Allaahu on hoddirani mo kon. Ene musiɗɗo julɗo tedduɗo, a waaway yaltugol e oo ɗoo hadiis iwaa e makko. Ɗum ɗoo holli, si tawii hari a hoddiranaama ko e ndee nawnaare ɗoo, a heɓay nde, hisaa e mayre, ndikkaa e mayre, haray wata hulu, wata maapo, a rewataa si wanaa e koddoriyee. Si dokterɓe aduna Alla ɓen fow mooɓondirii, waɗii ma e suudu, sokii ma, aynii ma, addirii ma, aynirii ma lekkeele maɓɓe ɗen fow, si Alla hoddirii ndee nawnaare nanngete, nde nanngete. Si tawii kadi ndee ɗoo nawnaare, nde heɓataa ma, hay si ɓe aduna on fow nanngii ma, naɓii ka nawnuɓe ɓen fow mooɓaa ɗon, taa ɓe fappii ɓe haɓɓaa waɗaa e nokkuure, ko ɗon ɓe fow maɓɓe woni ko ɓe mooɓaa. Si tawii a haɓɓaama, a naɓaama, a wallinaama hakkunde ɓen, si tawii wanaa e koddoriyee Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, si a winndanaali ma heɓugol ndee ɗoo nawnaare, heɓataa nde. Hollaali non yo en jaggitu, sabu hino wi'aa yo en rento, julɗo no yamiraa si nawnaare waɗii e nokku, haray wata julɗo on yahu e nden nokkuure haa nawnaare nden iwa ɗon. Si nawnaare waɗii ka o woni, himo yamiraa taw iw ka nawnaare nden woni ɗon fii ta o naɓu nawnaare nden nokku goo. On anndii rentagol ngol ɗun ɗon hino waɗɗii e dow meɗen yo en rento. Ko mi faalaa tun wattinde yili e meɗen enen ɓee ɗoo musiɓɓe julɓe tedduɓe. Aranun ko mi faalaa yo en watta yili e mun kon, ko yo ndee nawnaare ɓeydan en iimaane e golleeji moƴƴi kippen no tawata en ɓeyday dewal meɗen ngal. Si tawii en hisii e mayre, en maayaali e mayre, nde yaha, nde accira en gomɗinal, tawa hiɗen ɓeydi kulol Alla. Hara en wi'aali ɓay feƴƴii, feƴƴii, enen jooni wonten e mbaadi ndi wonnoɗen. Mo kala yo ɓeydu golle muuɗum, ɗum ko en. Piihun ɗiɗaɓun ko mi faalaa yo en watta yili e mun ko en anndu ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa accani en, si wanaa ɗum fow, en fow meɗen en rewayno mo no o faaliraa o. Ɓay hannde bisuuji lan nii ka amen ɗoo, e ko wi'etee kon salligagol, hay si ɓe alaa salligaade, kono ɓe sooɗoto à tout moment, ko ɗum le julɓe ɓen yamiraa. A yi'i tiggagol ngol, hiɓe salii, kono hiɓe ƴettude masque ji, ɓe masko. Annden ɗum ɗoo ko Allaahu on acci. O yaafoto. Ko Allaahu on acci. Si wanaa ɗum, si Alla ñaawii e dow jiyaaɗo on goɗɗum, o maraa sadaka, ɗum ko maa o waɗa. Nde tawnoo Alla ñaawii e dow meɗen ɗaanagol, e yawgol wurgo, e ñaamugol, e waɗugol piiji ko tawata ɗum ɗoo ko laabuddaaji. Ene, julɗo e keefeero no senndondiri e mu'un ka ɗaanagol, ene, julɗo e keefeero no senndondiri ka ɗaanagol. Ka yahugol hurgo, goɗɗo ko o nawyi woo, ko o woni mokobaa woo, ko o woni mokobaa, o ronkay yaade. Mi sikki, si tawii mokobaa ko o teddi woo, ko o nawyi woo, ko o woni ɗumaajo woo, awa hay si o wonii lanɗo, si o wonii o laamike leydi ɓurndi marde puissance e aduna Alla on fow, si wonii ɗoo yontere o yahaali hurgo, o ɗaɓɓitay dokteerjo makko on, kanko tigi o wi'a, "Wallee lan. Wallee lan mi hewtoya ka hurgo." A yi'i? Nde tawnoo ɗun ɗon ko ɲaawoore Alla. Si Alla ɲaawiino kadi fow reway mo, gooto yeddataa mo. En fop ko non wa'aynoɗen, en rewayno mo. Mo rewaali mo woo, o adda mo e ɗin alhaaliiji. Haray ko e en watta yili enen ɓee ɗoo julɓe, annden Allaahu on moƴƴorii e meɗen okkugol en kaa ɗoo diina Lislaam. Rentoɗen, rentoɗen e konnguɗi ɗi wowleten ɗin, suɓen anndude ko honno wowlirten e fii ndee ɗoo nawnaare. Tertoɗen e wi'ugol ko ndee nawnaare ko addaande nii, ko ɓee ɗaa moƴƴini nde'e, ko ɓee ukkiri ndee ɗo'o. Tertoɗen tooɲe, tertoɗen tooɲe, tertoɗen tooɲe, jaɓen koddoriyee. Wata gooto fiɓu ka ɓernde mu'un, ɓee ɗaa addu ndee nawnaare, oo virus ko addiraaɗo ɗoo, oo ɗoo ko additiraaɗo ɗoo, oo ɗoo ko ɗun ɗoo, acciten ɗun, jaɓen koddoriyee Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on. Si iwii e ɗun, annditen ndee toɓɓere oo hadiis ka Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, mo mi sakkitii janngugol fii muuɗun ɗoo. Ka Nelaaɗo maaki ɗon, si mofte ɗen fow mooɓondirii fii yo ɓe nafire goɗɗun, ɓe nafirtaama si wanaa ko Alla hoddiran maa kon. Si ɓe mooɓondirii yo ɓe lorrire goɗɗun, ɓe lorrirtaama si wanaa ko Allaahu on hoddiran maa kon. Anndu karambi ɗin ɓantanooma, karambol ngol ɓantaama, ɗeri ɗi yoori. Pullo Fuuta wi'i fodoore taw binndi yoori. Nde goɗɗo foda maa, o waɗante botika, hari Allaahu on hoddiriino ɗun, winndanooma haa yoori tabiti, a heɓay. Si goɗɗo fodu maa ɗun. Si goɗɗo fodii ma naɓugol ma Amerik, taw pellet hari winndanooma arkise maa no ton, Alla hoddiraniino ma ɗun. Ndee nawnaare, wanaa goɗɗo woni nde danndude goɗɗo, ko Alla woni nde danndude yimɓe ɓen. Mo heɓii nde kaɲun kadi, yo jaɓu ko e koddoriyee Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Awa ta en bonnu ɓerɗe meɗen ɗen e piiji meerenteeji. Rentoɗen waɗen ko wi'aa kon sababuuji ɗin, sooɗagol ngol régulier, e ɲittorgol e misuwaaruhun. Tawa kun misuwaaruhun si kadi on tigi so o ɲittike o naɓay kun o ukkoya kun ka poubelle. Ko wi'aa siiɲiji hollaaɗi ɗin woni sababuuji ɗin. Siiɲiji ɗin on tigin etoo o waɗa ɗin, ɗun harmanaa julɗo waɗugol ɗun. Ta gooto kadi yeebu e jaggitugol innugol min mi tewi mi haccitaaka mi rentotaako e ɗun si tawi lan hoddiranaa mi heɓay no. Si tawiino ko non, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe addataano hadiisa on. Kono ɓay toujours ɓe hollay koddoriyee on aray, kono haɗataa neɗɗo on o toroo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, toragol makko ngol no woodani mo moƴƴere e muuɗun. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi faalano addande en ko ɓuri ɗun ɗoo, kono nde tawnoo hiɗon sutii onon tigi fewndo ɗoo cellal ngal hino fanɗiri lan moƴƴa, haray hito ngon wonande annduɓe lan ɓen no sutii cellal no mankiri lan, hito ngon hino jiiɓii seeɗa. Haray onon ɓee ɗoo ɓe Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa kafidi lan e ɗee ɗoo mojobe diinayankooje, haray mi wi'i yo mi addu ɗun ɗoo, mi senndida e meɗen. E miɗo torii on, on fow mooɗon du'a, e toroo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yo Allaahu on waɗu en nani jaɓi. Si tawi wonii mi faljii nder gaa, haray miɗo toroo yo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yawtanan o yaafanoo lan, haray anniye an ɗen ko moƴƴingol. Ammaa si tawii wonii ko mi yewti kon nafii on hawrondirii e sawaaba e muuɗun, haray ɗun ɗon ko immorde e Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, haray en fow meɗen onon woo min woo jarnen Alla, sabu ko tawata ko mi hawrondirii e konngol. Haray hiɗen e saa'aaji arayɗi ɗin, miɗo toroo en, en fow yo en ɓeydu wakkilaade, e waɗindiran en du'a fii yo Allaahu on hisin en e ndee ɗoo nawnaare e kala nawnaaje bonɗe. Tawɓe ɓen nanngaama kadi e musiɓɓe meɗen julɓe ɓen hara heɓii ndee ɗoo nawnaare. Toroo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla fukkan ɓe bakkaatuuji maɓɓe, ndikkina ɓe e jam moƴƴere. Si tawi kadi ɓe ndikkataa, okkoya ɓe ko wi'etee kon aljanna. Enen kadi arkisa en ko wi'etee kon iimaan e golle moƴƴe haa ɲande tawoyten Joomi meɗen. Haray ko ɗun ɗoo mi marnoo ko mi ɓanngina. Miɗo wi'ana on assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.